Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat wa qala sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan il jannah aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Pada ini subuh kita diberikan nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita bisa sama-sama kembali berkumpul melaksanakan suruhan Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan sembahyang subuh kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan menjadi simpanan keselamatan dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, di minggu yang lalu kita menyebutkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, "Ma min muslimin yad'u laisa fiha ismun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalasin imma ayu ajila lahu da'watuhu wa imma ayu dakhira lahu wa imma ayyakufa anhu min as-su'i bimislihi." Tiada daripada seorang muslim yang berdoa yang tiada atasnya dosa dan memutus tali silaturahim, melainkan ujar Nabi memberi oleh Allah Ta'ala dengannya salah satu daripada yang tiga. Ada kalanya disegerakan kabul doanya atau disimpankan untuknya di akhirat, atau ditahan daripadanya akan kejahatan yang akan menimpanya. Kemudian pulang dihikayatkan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu an bahwa ia berkata, ujar Sayyidina Anas, kami datang atas seorang laki-laki daripada orang Ansar yang sedang sakit keras. Kami bilang kepada orang Ansar, orang Madinah, nang sakit keras. Tiba-tiba ia meninggal dunia. Kemudian kami tutupi ia dengan pakaiannya. Sedangkan di sisi kepalanya seorang ibu yang sudah tua. Jadi meninggal, kuitannya ada masih hidup, tadahulu anak. Nah, ya itu umur ya Kak, ada nang tadahulu kuitannya, ada nang tadahulu anak. Kadang-kadang anak habis. Sayyiduna Anas ibni Malik ini sini besi anak 129. Kan tahu bininya lah berapa ekong lah. Nah, karena doa Nabi ketika berkhidmat lawan Rasulullah SAW, ujar Mama Sidin, aku kan kawa memberi pian macam-macam. Nabi waktu datang ke Madinah tuh orang masing-masing menyiapkan rumah, menyiapkan macam-macam. Datangan orang berebut hendak menyambut Rasulullah, menyiapkan macam-macam. Karena Nabi kan ada yang dibawa dari Makkah itu. Lalu Sayyidatuna Ummu Sulaim, Mama Sidin datang lawan Rasulullah membawa Sayyidina Anas berumur 10 tahun. Wahai Rasulullah, ulun kadada yang dibawa, ulun kadada nang hendak kayak memberi piannya, cuma kadada ini aja sudah, ini anak ulunnya aja nah. Bahasa kitanya tuh suruh apa kayaknya apa, kayak pokoknya anggap aja anak pian sudah. Cuma doakan aja kan, ulun minta doanya hanjawan pian. Mbak itu ya didoakan Nabi, Allahumma tawil umrahu, ya Allah panjangi umurnya, waqsir malahu wa waladahu, panjangi umurnya, banyaki anaknya, banyaki hartanya. Ada riwayat lain, waghfir zunubahu, ampuni dosanya. Melengkapam sudah, panjang umur, banyak anak, banyak rezeki, umur dosa habis pulang. Itu luar biasa. Jadi ujar Sayyidina Anas, aku sampai
dulak hidup. Sampai aku merasakan apabila matinya lagi aku nih, umur sidin panjang juga. Termasuk sahabat yang terakhir meninggal dunia. Sahabat sampai-sampai bubuhan Sayyidina Hasan Basri, Sayyidina Abu Buhan yang tabi'in tuh nah. Bukan tabi'in. Nah, kan sahabat tuh ada beberapa orang tabi'in tuh orang hidup sesudah zaman sahabat. Ada menemui Sayyidina Anas ini paling banyak menemui, kenapa ya? Karena sin panjang umur sahabat Nabi yang termasuk didoakan Nabi tadi. Kabunku jasidin setahun 2 kali berbuah dan paling lambat sudah kabunku di Madinah itu sudah. Nang ketiga anakku jasidin aku seorang haja menggendong ke dalam kuburnya tuh 100-an. 100 nah anak menemui seorang tuh hiduplah menemui anak sampai 100. Aku seorang menggendong ke kubur jasidin. Nah, ya itulah. Nah, jadi kadang-kadang terdahulu anaknya. Nah ini itu juga meninggal si anaknya tadi. Lalu di sisi kepalanya ini ada seorang ibu yang sudah tua. Menangis ya kah? Kemudian ia menoleh kepada kami. Kemudian kami berkata, sabarlah dan haraplah pahala daripada Allah Ta'ala atas musibah yang menimpamu. Maka ibunya berkata, apa yang terjadi? Udah kadang menerima lagi mamanya nih. Kenapa gerang? Sabar jenang nih Sayyidina Anas mailangi kawan nih meninggal. Jadi sabar aja pula sudah. Ada apa gerang Gisidin? Nyuruh sabar napa nih? Kada sadar lagi anak seorang meninggal sudah. Apa yang terjadi? Apakah anakku meninggal dunia? Maka kami kata, iya anakmu telah meninggal dunia. Anak pian meninggal. Kemudian ibunya bertanya lagi tentang anaknya. Anakku meninggal kah? Apakah anakku meninggal dunia? Beberapa kali bertakun ke itu. Maka kami jawab lagi bahwa anaknya telah meninggal dunia. Kemudian ibunya mengangkat kedua tangannya ke atas dan berdoa. Ya Allah, sesungguhnya engkau tahu bahwa aku masuk Islam. Aku hijrah bersama Rasulmu. Aku mengharap kepadamu bahwa engkau selalu menolongi aku pada setiap kesusahanku dan kelapanganku. Maka jangan engkau sandangkan aku atas musibah ini. Dua anaknya inilah lawan umaynya hijrah ke Madinah meninggalkan suami. Pian menyai menanda umpat Nabi Muhammad Fatihah. Jadi nang anak umpat juga nang laki kada. Banyak sahabat Nabi itulah nang kaya itu tuh nang tertinggal barataan, tertinggal ada nang membawa baju di awak aja kada kuitannya kada umpat, nang bini kada memberiakan macam-macam hendak umpat hasil itu aja. Nah itu bah di awal-awal tuh. Ya Allah, aku masuk Islam. Ujar si bibi sambil berdoa lawan Tuhan. Aku sudah masuk Islam. Aku hijrah bersama Rasulmu. Aku mengharap kepadamu bahwa engkau selalu menolongi aku setiap kesusahanku dan kelapanganku. Jangan engkau sandangkan aku atas musibah ini. Bahasa kita nyata aku kada siap lagi nah surangan. Kada siap lagi. Anakku meninggal nih, siapa mengawanin bahasa kita nyata. Maka berkata Anas bin Malik, maka kami buka tutupan wajah anaknya. Tiba-tiba ia makan bersama kami. Bangun sekali anaknya. Dua kuitannya nih lah. Karamat tujuan ini karamat jelas itu sudah yang lah. Jadi ada juga pernah tuh lah seorang perempuan nih di zaman Nabi nih. Ujian nang laki aku hendak berperang fisabilillah umpat Rasulullah. Jika menjaga anak lah. Tuh jagain nomor 3 tuh aku jasidinnya mun aku selamat datang tuh kena kada datang mau abaharihan ya Allah berangkat berperang. Kadang-kadang seminggu, kadang-kadang sebulan Nabi itu hanya rebulikan daripada nang perjalanan
250 km perjalanan sampai nang 500 pal maka hari itu kada lapi langkap kuda itu ada langkap lagi seadanya tuh bang sudah. Sakalinya nang anak garing, nah anak nih garing. Nah maka menurut ada kabar daripada pasukan inilah utusan datang bahwasanya bubuhan pasukan Nabi sudah bulikan dan paling 2-3 hari sampai sudah ujar utusan tadi nih garing na anak nih umah nambi ini abut benar maka laki pacangan datang pas hari laki datang meninggal anaknya tadi. Lalu napa ngarannya diandak dalam kamar, dianak dalam kamar ditutupi ay kamar anaknya nih. Jadi janang bini manu nah nang orang di rumah nih jangan ada nambah kisah lawan lakiku lah aku bisa mengisahkan kena aku bisa aja mengisahkan. Nah datang nang laki ini nang jauh perjalanan sebulan kada tamu bini ya kalau nang bini ini mandi menyambut laki datang. Nah segala-galanya besolek berbungas-bungas tuh bang pada anak mati di kamar. Lalu ketika itu apa namanya datang nang laki alhamdulillah masya Allah disambut kada ada duka cita tuh kada ada nang bini itu deh. Laki tadi disiapkan makan macam-macam kemudian yang kita tadi disiapkan segala-galanya tuntung makan apalagi hendak daging masak kah daging mantah kah ada siap sudah. Habis itu nang laki ini betakun mbah tuh pas makanan nang laki ini betakun mana anak ada jar guringan aja ada aja di kamar aja jenang bini nih. Riwayat nang lain lah ada juga nang riwayat nang sebelumnya ada juga ini ada jenang bini makan di kamar jano berguringan gerak jenang bini jenang laki nih bawa makan sini kayak apa padanya nih bawa makan cepat tambah abah datang nah seperti nah. Sekalinya nang laki ini bersuara ujian nang laki nak makanan cepat kesinian bukahan si ikung anak tanang mati tadi tuh makan juga sekalinya. Nah itu riwayat nang ada nang riwayat nang sahabat nang kayak itu lalu napa ngarannya kan apa ya tadi nang bini tadi itu nah bisa menyembunyikan musibah macam-macam ternyata takutan kalau laki ini kan sudah menyenangkan laki sudah datang ini segalanya masa kecewa misalnya. Nah jadi jenis laki iya ayo cepat di sini mat makan nah sekalinya bangun jadi si anak umpat makan juga. Nah dari riwayat nang kayak itu jadi ya kenapa ya ketaatan mereka lawan Allah Ta'ala Rasulullah itu luar biasa. Nah ini ibu tadi itu berdoa aku kada siap lagi ya Allah nah bahasa kitanya lalu Jasina Anas kami buka tutupannya tiba-tiba ia makan bersama kami umpat juga makan. Nah riwayat nang seperti itu itulah karamat jadi sahabat-sahabat baru itu banyak kayak kisah-kisah nang kayak ini juga nih nang kisah-kisah sahabat nang apa aja begitu adakah karamat para sahabat banyak aja cuma kita biasanya mengisahkan kisah seseman yang kalau saya buka di Jailani. Nah para sahabat Rasulullah itu ujar ulama karamatnya itu ya melihat Nabi itu sudah itu jelas karamat hidup-hidup sudah. Kemudian dan di dalam kitab Al-Mustadrak daripada Zaid bin Sabit radhiyallahu an berkata ketika aku bersama Abu Hurairah dan seorang laki-laki kawanku bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kami bertiga aku jadi Sayyidina Sabit nih lah Zaid bin Sabit nih Abu Hurairah lawan sikung lagi kawan nih tak kumpulan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda berdoalah oleh kalian maka aku akan mengaminkan doa kalian. Ayo Nabi kita buat nikah berdoa aku mengaminakan aja Nabi ya kalau aku mengaminakan aja jen Nabi Nabi amin amin yam sudah pasti yam sudah ya kalau lalu kemudian aku dan kawanku berdoa jadi Zaid bin Sabit nih dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengaminkan doa kami berdua
Kada tahu doa nang berdua nih apa. Pokoknya jen Nabi amin. Amin. Sahabat nang Nabi ini berdoa amin jen Nabi. Abu Hurairah belum lagi karena giliran. Kemudian Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an berdoa. Nah, jangan bertanya ujian Nabi, ikam lagi Abu Hurairah pulang berdoa. Aku mau aminkan aja. Jadi Sayyidina Zaid bin Sabit sudah, nang kawan kada disebut namanya sudah juga berdoa. Ya Abu Hurairah ujian Nabi, ikam pulang wahai Abi Hurairah berdoa juga. Aku mau aminkan juga. Jadi doanya Abi Hurairah itu apa ya? Ini paling doa yang paling selamat tuh sudah itulah. Ya Allah, aku meminta kepada engkau sebagaimana telah meminta dua kawanku, dan aku meminta kepada engkau akan ilmu yang tiada lupa selamanya. Nah, jadi nang pertama aku Abi Hurairah meminta nang buahnya pinta tuh nah. Nang buahnya pinta aku minta juga. Jadi Nabi amin. Dan aku minta supaya ilmu kada pacangan balupa-lupaan selama-lamanya. Amin ya Nabi. Nah, maka Nabi SAW mengaminkan doanya. Kemudian kami berkata, ujar sini Sabit Zaid nih, wahai Rasulullah, kami meminta sebagaimana permintaan Abu Hurairah. Kami hendak juga nang kaya itu. Ya Nabi kita telah mendahului akan kalian oleh Abu Hurairah. Sudah lambat sudah dulu. Jadi doa seorang kabul, doa nang berdua nang ini dapat juga seorang. Nah, jadi kita telah misalnya kada bisa berdoa atau umpat doa nang kaya sidin aja. Jadi kita mengaminkan di belakang. Nah ini ujar ulama dalil menyebutakan bahwasanya kita tuh imamnya berdoa nang di belakang mengaminakan. Nah, jadi asalnya berdoa sama-sama tuh nah. Kadang ada orang kalau hubungan sebahagian tuh lah doa masing-masing aja jar. Jadi masing-masing permintaan ya. Nah ini Nabi pernah mengaminakan doa sahabat. Doa sahabat nih diaminakan oleh Nabi SAW. Nah dan doanya Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, aku meminta sebagaimana permintaan mereka berdua, dan aku meminta supaya ilmu kada pacangan lupa selama-lamanya. Makanya kada heran kita ketika membaca hadis-hadis Rasulullah SAW dalam kitab Manhajat lah paling banyak sudah an Abi Hurairah radhiyallahu an Abi Hurairah tuh bang. Padahal Sayyidina Abi Hurairah ini rasanya 4 tahun atau 5 tahun sebelum dia meninggal. Tadahulu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan sahabat Nabi di Makkah itu tadahulu sudah. Abi Hurairah ini tadi dia masuk Islam. Tapi paling banyak hadis dihafali oleh Sayyidina Abi Hurairah. Itu yang pertama dua ini. Ada riwayat yang lain juga sudah kita pernah riwayatkan juga ketika orang-orang Makkah nih lah dan orang-orang Madinah nih mahiri lawan Abi Hurairah karena banyak hafalan, karena tak banyak riwayat. Jadi jar Abi Hurairah menjawab, bagaimana aku dihirii bahasa kitanya nih, aku banyak hafalan, aku banyak hadis nang dimiliki nih. Kenapa? Aku Yazidin ketika orang-orang muhajirin, orang-orang Makkah nih, mereka orang Makkah nih banyak memasar, banyak keluar daripada kota Madinah. Bahasa kitanya itu pedagang. Aku Yazidin lain pedagang. Orang Madinah mereka bertani, bahuma aja kita bertanam kurma. Aku kan di bisi kabun Yazidin. Di mana ada Nabi, aku di situ duduk. Kalau bubuhan orang Makkah, ya kan? Kadang-kadang kau umpat pengajian tuh semingguan lawan Nabi. Ulun kawa subuh Jumat aja guru aja. Ulun kawa aja malam Senin aja. Sisanya ulun mengapungi pasar. Nah wajar aja ada Abi Hurairah ini di mana Nabi duduk di situ sih numpat. Jadi mun seandainya tak banyak tuh lah dapat ilmu tuh. Itu jadi Abi Hurairah wajar aja aku di mana Nabi duduk sih aku duduk. Orang Madinah bertani, aku di bisi pahumaan sih den, kada bisi kabun.
Sampai Nabi kita menyebutkan Abi Hurairah itu ya nang ashabus sufah. Ashabus sufah tuh orang nang guring di emperan masjid. Ya, ya kalau nang guring di kadipisi rumah kayak itu nah. Nah, lain kalau bukan kawan-kawan kita kan ada di bisi rumah cuma karena etika aja. Nah kalau di zaman Nabi ashabus sufah itu sekitar 70 orang nang umpat Nabi kita. Kadang-kadang tuh pernah terjadi Abu Hurairah nih kada ada makanan pagi, kada ada makan pagi, siang kada ada makan, sampai beguling-guling sidin. Orang lalu lewat napa jar nakuni waraya. Napa Abu Hurairah pina beguling-guling di pasir itu, padahal orang kelaparan. Nah, Abu Bakar lewat jar, napa tuh je pina beguling-guling ya, kayak itu warain aku nih. Betul Sina Umar lewat pulang, napa tuh je beguling-guling ya, ada nang pahamnya Abi Hurairah nih. Jakanya tuh jangan ditakuni gitu bang, bui makan aja sudah. Nah, sekalinya Nabi lewat, ya Nabi kita pada kok ya. Nah, si garam Abi Hurairah tadi itu. Nah, aku je Nabi ada di bedang susu. Di bedang susu nih, susu lah, susu bujuran tuh. Nah, lain susu, nih susu nang susu kambing dibari. Nah, jadi ada secangkir, segelas saja dibari orang. Nah, tapi je Nabi kita bawa ibu buahnya nang lain juga. Waduh, Abi Hurairah dikiraku aku secangkiran minum. Sekalinya Nabi bawain yang lain. Itu nang berapa ikung kawan nikam 70. Bah, paksa besaruan. Nang dikirimi Nabi secangkir aja. Jadi Abi Hurairah. Tuh Nabi mau undang minum susu. Nah pang nalai ini kelaparan juga. Nang 70 tadi kelaparan juga berataan. Nah, lalu Nabi kita. Oh ya Abi Hurairah. Ikam tukang sorongi. Tukang sorongi susu tadi tuh nah. Dan jangan genjang minum, orangnya 70. Sekalinya minum nang masing-masing, kelaparan badataan. Wah, sekalinya napa ngarannya ya sudah. Dilihati Abi Hurairah ada masih susunya. Nang kedua pulang, nang ketiga sampai Nabi kita. Nah, jadi ujar Nabi, masihkah lagi habiskah sudah? Habiskah sudah? Aku lagi nang balom jar. Ujar Nabi Hurairah ulun lagi nang 70 minum sudah saya anu aja nih segelas saja ya, itu tuh karam mujizat leh nah mujizat Nabi itu kan nah minum Abi Hurairah Nabi kita dah minum Abi Hurairah ikam pulang minum Abi Hurairah nih minum kada bela lepasan cangkir terus ya Nabi minum lagi sampai aku jadi muntah deh minum dah ada habisan udah kanyang kah marika Abi Hurairah sudah jadi Abi Hurairah udah kanyang mungkin itu sini aja Nabi aku pulang belum lagi minum ruk Nabi minum habis langsung nah itu kehidupan kebersamaan mereka bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melihat mukjizat Nabi melihat bujuk kayak apa kada kuat iman tuh lah nah, sehingga apa namanya Abi Hurairah radhiyallahu an tadi itu aku jadi di mana Nabi duduk di situ di mana orang belajar di situ aku. Nah, makanya mun kita tulah rajin, ya Allah, insya Allah tak banyak juga ilmu dapat, tak banyak juga. Amun kita misalnya ya tadi ada nang sebulan sekali, ada nang itu lain juga. Itu aja biore aku kan aku dihiri aja sih. Nah kemudian nang kedua aku jadi Abi Hurairah pernah meminta juga, ini selain daripada nang kita riwayatkan nih. Nabi nih, ya kan pernah wahai Rasulullah, ulun minta doa, ulun ini kada pahapalan ya Abi Hurairah, minta doa supaya ulun pahapalan. Ujar Nabi, ikam setiap aku pengajian, setiap aku belajaran, ikam hampar selendang ikam, hampar selendang ikam di hadapanku dan ikam buat pulang jangan diampar, tutup lipat, hanyar ucapkan ya Allah. Aku titipkan apa nang ada di dalam surbanku ini ke dalam hatiku. Jadi Sayyidina Abu Hurairah bila nang nonton Nabi pengajian tuh diampar terus, ya kah? Nah, tentu mampar ini kada mungkin di belakang duduk pas di muka ya kalau mau di belakang kalau mau mampar. Nah habis itu dibuat dasar bojor Abi Hurairah mulai itu tuh
Mulai itu aku kada suali kada ingat sudah. Nah, dapat amalan rahasia daripada Rasulullah SAW. Kenapa ya? Rajin orangnya. Nah, bila orang tuh rajin biasanya ada tuh nangsir gurunya tuh dapatnya. Rahasia nang itu ada dapatnya. Nah, tapi tetap kita tulah rajin belajar. Lawan perguruan bilang kayak kawan sudah sekalinya. Nah itu mamsu hilang barakatnya sudah. Ada lagi mah ya guru tuh guru sudah, bangaran sudah, wani sudah, macam-macam. Nah itu kita jangan kita. Kayak apa aja kita, paraknya lawan guru kita niat mengambil barakat sidin aja. Niat menjaga hati kita tadi itu. Abi Hurairah radhiyallahu ini luar biasa. Para sahabat-sahabat dahulu mereka walaupun Nabi itu bahasa banyak memasyarakat, Nabi itu mengandalkan bahasa kitanya itu lawan ura. Padahal Nabi itu istimewa tuh. Nabi itu istimewa, duduk pas sampai Sayyidina Salman Al-Farisi itulah. Sayyidina Salman Al-Farisi waktu awal datang ke Madinah tuh kada tahu di mana Nabi. Karena Nabi tak kumpul dudukan lawan sahabat. Lalu rancak bubuhan orang-orang luar kota Madinah ketika bailang lawan Rasulullah. Mesti mencari mana yo orangnya ngaran Nabi Muhammad itu mana orangnya. Karena Nabi mengumpul sama-sama bergabung aja. Lalu saran para sahabat. Jakanya Nabi ini jangan pang dua, artinya jangan juga tuh lah kita nih mentang-mentang Nabi toleransi, umai dudukan, bu imbayan macam-macam. Dan Nabi bilang kayak itu, ulahkan pang Nabi itu kursi, bukan kursi, ulahkan tempat nang tinggi sedikit. Jadi Nabi situ aja duduk lagi sudah, supaya ketika orang bertakun di mana duduk, di mana Nabi, tuh Nabinya situ duduk. Nah, diulahkan kursi, diulahkan tempat khusus gesan Rasulullah SAW, sehingga orang-orang nang lain daripada kota Madinah, ya kan, bila hendak bertamu Nabi, mesti Nabi di situ. Para sahabat duduk juga di situ, cuma ada bewadah, ada kursi. Itu memang ya kayak itu tuh adab ngarannya. Adab walaupun kita guru kita duduk di mana aja sih sangkupnya, cuma ya tadi apalagi kadang-kadang tuh lah ini kursi perguruan didudukinya juga. Mengkanakan nala di pasar Joko, astaman aku kursi tadi dirabehinya sudah. Mun guru Sukri pian pernah kami pengajian lah duduk buahnya, kanya sim datang, catok sidin lawan sorban sidin, kadap-kadap aja sidin ya. Itu khusus sudah naka itu tuh sudah. Nah, gurunya belum datang lagi, kayaknya bajunya habis sudah diminum santrinya sudah. Gurunya kan udah datang pangpilannya mobil sini kada ada aja. Wadahnya habis, sanganya datang sidin. Nah, mana aja yang kada ada. Nah, itu para sahabat luar biasa mbak adabnya itulah. Nah, jadi akhirnya Abi Hurairah ini banyak riwayat. Dan sidin, iya kan? Walaupun tadudi, tapi ya tadi paling banyak sudah mendapat riwayat hadis daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dia dapat khusus daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kena pulang masalah cinta kepada Nabi Muhammad SAW, kita sambung di minggu akan datang insya Allah ya kan. Karena waktunya kita nih, wah ini apa jurang tuh sempit benar ya Allah. Jam subuhnya lambat. Nah itu aja mungkin yang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat. Mudah-mudahan yang paling ada kita dapat ujian Nabi kita siapa nang sembahyang subuh berjamaah, kemudian dia sembahyang duduk, kemudian berzikir, kemudian dia sampai isyraq, maka ujian Nabi kita seakan-akannya bahaji nang sempurna. Mudah dapat itu berataan, dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala, istiqamah dalam ibadah, selamat dunia, selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wazirna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bayang isyraq wa barakatuh.